Om Swastiastu, selamat datang di Wayan Bali Cangkup Channel. Selamat menonton persembahan dari channel Wayan Bali Cangkup. Jangan lupa di-like, di-subscribe, dan dikomentarin untuk perbaikan channel Wayan Bali Cangkup. Terima kasih, suksma, rahayu sareng sami. Nggih, nglantur piranti sekar bang, ulun kayun majeng ring Ida Betara Siwa, Sang Hyang Raditya Tagana. Nggih, durus mula. Dol kan nyidang tuh. Déwa Ratu Agung. Apa ya saja kabeh. Suba wirya paikepan titiang lamun jani. Napi kesane mawinan sampun nika, nenten ya. Ari sukat titiang dados wang jero driki, napa kajengan Ida Ratu Ayu. Ida lantasane kalugra badi aji. Nyepekan, nyepekan di sisiring kelod. Ida anak mula lantasan dana, darma, banyak-banyak. Asing ketunas, ledang Ida Hyang. Nika mawinan titiang jagi pisan. Kemudian, dawa pesan titiang ngemel-mel sing ada ngemenang. Kembang aturi kula abang. Medal-medal Cokor I Ratu niki damuh Ida Betara sampun pedampiang. Jagi nyantos pemedalan Cokor I Ratu, Ratu. Langkung purun Ratu titiang. Né maderbé pariwara makadi Nyoman. Suba tuni pada cengar-cengir ngaturin anak buka gelah. Minab, minab, minab bapa ada kasarat. Tangkil kapining gelah. Pairing olih banyak-banyak gelah. Nah, sekarang katampekin maluné Nyoman. Man, man, man. Wantah titiang, wan jeron Cokor I Ratu, Ratu. Dados paranagata Nyoman ngaturin anak buka gelah. Minab, minab bapa ada kapisarat tangkil kapining gelah. Tegaran matur, matur malu Nyoman, matur Nyoman. Tios dadi pacang aturan. Santukan mangkin wénten karya agung duur, banyak-banyak kerahayuan. Né Nyoman nangkilin anak buka gelah. Tusing ada lén indik pujawali sané katur olih panjak gelah driki ring Kahyangan Lor Tamawarat. Dong sing kéto, Nyong. Nah, tuk nyiriat maka cihna baktin gelah. Damuh gelah ngaturang pujawali sakadi mangkin dumugi jagaté ring Seka Petabanan puniki ngamangguhin kamahayuan lan kadirgayusan manut sakadi pangaptin dané tuang-tuang dong. Dipatut. Nah, makacihna gelah sampun masih nodianin mai ka jagaté, jalan-jalan ngaturang sesolahan dan kegiatan gumanti prasida. Gelah sampun masih nodianin dong sing kéto, Nyoman. Yan mungguing Ida titiang wantah sairing pun samian. Ngatak wayahnya nongkrang-nongkrang pamargi, Ratu. Lautan-lautan mula, Nyoman. Adab-daban cening, adab-daban. Majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Sahananing I Déwa nrepti iriki ring jagaté. Alon-alon nén dumun I Déwa maparilaksana. Wiréh idup iriki ring jagaté tuah tengkil nyetuning. Ampun raga ané kalih. Santukan I Déwa kantun yén mapragayang déwék alit, déréng nén pastika uning ring sajeroning iwang patuté riki ring jagaté kéto nyetuning. Amalajah ané kakang raga. Santukan I Déwa kantun yén mapragayang alit, becikan-becikan I Déwa nunas ajah-ajah, nunas panuntun ring Ida Sang sané sampun wikan ring sajeroning daging-daging sastra agama duwé. Darma pada Ring sajeroning I Déwa maparilaksana iriki ring jagaté, darma patuté punika nyén sané sandang saged gamel I Déwa ring sajeroning kauripan dong sing kéto nyening. Kemalihnyane, sampunang, sampunang I Déwa ngabetan sayang utawi manah iri ati kapining wong sesama. Kemalihnyane sampunang I Déwa bas madidiah kapining anak ane tuara ngelah. Bra. Ini terus bapaknya dulu. Yatu I Déwa sampun uning sampunang dumun I Déwa bas bangga kapining raga. Yatu I Déwa sampun yen kabaos wikan uning ririh jroning daging-daging sastra agama. Sang Hyang sampun ibarat presida titiang. Napi wastane Makelin alit-alit duéné, Ratu. Nah, amonto ceket Nyomané kapining panjak. Ratu Ida Dané sané ngaturang ayah iriki, nah, suba masih madan teleb. Yéning sida antuk neleban daging-daging sastra agama punika janten sampun pacang ngamangguhin kamahayuan lan kadirgayutan, kéto Nyoman. Ah, inggih patut sekali punika, Ratu. Nah, sing gelah nak gelah masih bebekelan abuku melahan malu nén madingehan, Nyoman. Nggih, tiang wantah sairing, Ratu. Ada manyung Saling kecak eno cerik. Apa peragaan? Ada satuan yané subur. Tuturin anak buka jenis ni ada satuan malu ni. Ida Hyang Batara Wisnu. Ané katuturan sing ada lihat. Ida linggah Ida Sang Hyang Batara Wisnu. Linggan Ida Hyang Brahma. Salah. Masemeton Ida Sang Batara Brahma. Ngaku sakti. Lawon tanda. Linggan Ida Hyang Batara Siwa. Yén I Déwa Batang Siman. Kula tengkil ngardi patut. Kantina mangalih sang. Mama selit lamun ngadén. Lautan-lautan nyawan. Keker-keker duur batu. Keker-keker kayun batu. Raja Madoka Taga. Jati saja. Angga beli menyantenang. Wénten sekar cempaka kuning. Makita beli nyumbangan. Nanging tongot ningulangé. Majong ngeban nahan pucuk. Maangasan doén ri. Yéning paksa mangalih. Tan urungan pacang lamput. Mati labuh bungané dua. Nah, yan gelah yén dinayang makadi anggan Nyomané waluya sakadi sekar cempaka kuning dong sing kéto Nyoman. Yaning saja saking sarah. Inggih. Yéning yukti Déwa jagi nyaratan makadi sekar cempaka kuning punika nyén adi. Tiang takut tangkah sakit. Ngudiang-ngudiang I Déwa pacang ngedidin makadi tangkah I Déwané sakit menék di punyan cempakané ento. Makita manganggo bunga. Yéning yukti Déwa nyén mapikayunan pacang makusana mangdané prasida I Déwa bungah mapanganggo nyén kéto cening. Suara bani ngalakoni. Ngudiang-ngudiang I Déwa tan purun pacang nglakonin makadi ngalap ngambet makadi sekar cempaka kuning. Dija, dija I Déwa polih ngalih ané élah mangdané I Déwa bungah mapanganggo. Yéning Puja wali sampun masih puput katuran olih dané mangku. Mangdané prasida masih gelah polih ngaturan ayah jebos. Tanggihan, tanggihan, malinggih, malinggih, malinggih. Don jar uju ada wan jampi. Terima kasih dan suksma untuk sahabat setia Wayan Bali Cangkup Channel yang sudah memberikan like, subscribe, komentar, dan di-share channel saya. Semoga semua diberikan rezeki yang baik dan sehat.